Halo kawan-kawan, kembali lagi bersama saya Sniper Abal Indonesia. Hari ini kita mau berburu lagi ya kawan-kawan. Spot kita seperti biasa kawan-kawan di daerah persawahan. Ini spot yang kemarin-kemarin kita pergi kan ya kawan-kawan. Soalnya ini yang paling terdekat dan di sini masih banyak buruan sintar kawan-kawan. Oke kawan-kawan, saya lanjut berburu dulu ya kawan-kawan. Semoga hari ini saya dapatkan hasil sintar mandar ataupun belibis. Oke, saya lanjut dulu ya kawan-kawan. Kamera ini kita ya. Oh iya. Ya dulu nih. Kiri-kiri dulu. Hai, dekat dole. Ada lagi. Ada nus tadi dari kamera. Poin dari situ. Oke, kita pungut dulu. Itu pun kayu gawannya. Jadi kita shoot. Cari
cari buruan. Di sudut bagian sini kawan, betul cari buruannya. Oke guys, mate ala nih, iya pakai si telo. Oke, mantap. Jadi kawan-kawan, berburunya kita itu hari ini tuh kita ngerambo ya kawan-kawan. Tadi itu sudah ke sana dan sudah dapat tunai dan sintar pun kita dapat kawan. Jadi ini kita perjalanan ke spot baru lagi kawan-kawan. Semoga kita dapat poin lagi. Nih. Wah, ada kebun sih. Dulu. Yolohi, kita rentukan nih nah. Iya.